Chivas no tiene beneficio de gol de visita, eso ya no existe más. Ahora lo que importa es la posición en la tabla. Toluca terminó tercero y Chivas terminó sexto. Por eso el marcador global en empate favorece al equipo de Toluca. Es decir, después del resultado de cuartos de ida, Toluca necesita solamente uno y que Chivas no le haga nada para avanzar a la siguiente ronda. Ojo, por eso Chivas buscó durante todo el tiempo que cayeran más de un gol, que cayeran dos, y en una de esas hasta tres, pero evidentemente no podemos pensar en el tercero porque no cayó el segundo. Pero es un marcador no tan abrumador para los choriceros, que vinieron con línea de 5 a tratar de sacar un resultado positivo, y el 1-0 en contra no es tan malo, sabiendo que Chivas venía jugando muy bien al fútbol en el cierre del torneo regular.